Տէր, տես մեր տառապանքը եւ բազմամեղ հոգիի ցաւերը, դարձիր, ներէ ու դէպի քեզ առաջնորդէ մեզ, քու խոստումիդ համաձայն։ Ձեռքդ երկարէ ու ազատէ մեզ, ինչպէս Պետրոսին։ Շնորհէ ու ընդունիր մեզ, ինչպէս աւազակին։ Մի դատեր, այլ սրբէ մեզ, ինչպէս պոռնիկին։ Գրկէ ու մաքրէ մեզ, ինչպէս անառակին։ Լսէ ու քաւէ մեր մեղքերը, ինչպէս մաքսաւորին։ Պահէ ու զօրացուր մեզ, որպէսզի քու կամքդ կատարենք։ Դուն, որ կենդանութեան աղբիւր ես, յագեցուր մեր ծարաւած հոգիները, որոնք ցամքած են մեր բազում անօրէնութիւններէն։ Ցնցէ մեր քարացած սրտերը եւ ապաշխարութեան արցունքներ հոսեցուր։ Դուն, որ բարութեան գանձ ես, հարստացուր մեզ քու շնորհներովդ, որ մեղքի պատճառով աղքատացանք։ Տէր, մի դատեր մեզ, այլ քու ողորմութեամբդ դասէ մեզ արդարներու շարքին եւ արժանի ըրէ յաւիտենական կեանքին։ Ամէն։